Ydych chi'n chwilio am ddewis arall i'r brifysgol? Neu'r cam nesaf yn eich gyrfa? Efallai mae chi yw'r person rydyn ni'n chwilio amdano. Dechreuwch eich gyrfa gyfrifeg trwy wneud cais ar gyfer ein rhaglen hyfforddeuon newydd nad ydyn yn raddedig. Byddwch yn hyfforddi ar gyfer cymhwyster cyfrifeg siartiedig ICAEW sydd wedi ariannu'n llawn a chymhwyster arweinyddiaeth ILM Level 3 ac yn ennill profiad ymarferol yn archwilio dros 800 o gyrff cyhoeddus ledled Cymru. Rydyn nhw'n awyddus i recriwtio hyfforddeuon o dde Cymru wedi lleoli yn ein swyddfa yng Nghaerdydd ac yng Ngogledd Cymru wedi lleoli yn ein swyddfa Cyffordd Llandudno. Bydd y rôl gyffrous hon yn rhoi cyfle i chi wneud gwahaniaeth gwirioneddol ac ysbrydoli'r ffordd y mae cyrff cyhoeddus yn darparu gwasanaethau i'w cymunedau. Mae gennym hefyd gynllun mentora gwych a rhwydwaith cymorth cymheriad cryf. Mae gennym set wych o fudd daliadau gan gynnwys mynediad at bensiwn gwasanaeth sifil, cyfle am oriau gwaith cywasgiedig, tanysgrifiad proffesiynol, cynllun beicio i'r gwaith, gostyngiadau siopa a mwy. Os ydych chi'n angerddol am y sector cyhoeddus ac nad oes gennych radd, efallai mae dyma'r rhaglen i chi. Edrychwch ar ein gwefan am ragor o wybodaeth. Gwnewch gais heddiw.